Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sana sadonyo di masa jo barado, bayi na di rantau walaupun na di kampung. Kini bumi dirundung duka, tani ayo kita sadonyo. Virus corona nan manggilo, nala mati yo nanusao. Ada ulah wabada talamanimpo, dulu lanta isi bumi nangko. Ay virus corona nana urang baco. Mungkin ujian dari nan kuasa, karena kita umatlah banyak berdosa. Ay Tuhan lah banci kita kasadonyo. Virus corona yo datang manggilo alalai umat di dunia kehilangan usaha. Oh latania yo kita nan la kasadonyo. Kini kami yo nan di rumah saja, la indah dapat iyo nan kabausa. Oh inggo kadimakan kini nana indah ado. Abani ayati pulal ke kampung, jalan keluar ditutuyabi. Oi badan babali akatampe samulo. Kini dirantau badal takurung, disiko batin mangko iya lamanangi. Oi apa kadayo si badanangko. Anta kiamai kini nan latibo, anta cobaan dari nan lan kuasa. Oi mari pareso diri kita bersama. Hidup kini nan tak ada badayo, diserahkan untuk Tuhan lan kuasa. Ay selamatkan jiwa badan kami bersama. Tani ayo kita sadonyo. Virus corona nan manggilo, nala mati yo nanusao. Ada ulah wabada talamanimpo, dulu lanta isi bumi nangko. Ay virus corona nana urang baco. Mungkin ujian dari nan kuasa, karena kita umatlah banyak berdosa. Ay Tuhan lah banci kita kasadonyo. Virus corona yo datang manggilo alalai umat di dunia kehilangan usaha. Oh latania yo よ kita nan la kasadonyo.
Kini kami yonan di rumah saja, la indah dape yonan kabausa. Hingga kadimakan kini nana indah ado. Abani ayati pulang ke kampung, jalan keluar ditutu yabi. Badan babali akatampe samulo. Kini dirantau badal tak kurung, disiko batin mangko ialah menangi. Apa kadayo si badanangko. Anta kiamai kini nan latibo, anta cobaan dari nan lan kuaso. Mari pareso diri kita bersama. Idu kini nan tak adalah badaya, diserahkan untuk Tuhan lan kuasa. Selamatkan jiwa badan kami bersama.